Luar biasa. Gerakannya begitu cepat. Neng, gerakannya babeh kayaknya nggak bisa nih. Iya. Luar biasa nih. Wush. Mantap nih. Waduh. La ilaha illallah, Ba. Dia loncat. Nah, lo. Baba bisa temburan, Neng, begini mah. Aku kan mirip Baba. Wih, Lagunya mantep nih ya, Ba ya. Anak zaman sekarang banget nih. Ini lagu zaman now. Iya. Ya, beri tepuk tangan. Ya, tepuk tangan. Gampang. Gerakan seni budaya maksa. Selanjutnya adalah Wey. Masih sama dari Beda nih, gerakan kakinya banyakan ini nih. Wih. Lihat mukanya, Ba. Wah. Waduh. Itu dia nih. Ya, ya. Luar biasa. Wuih. Beda nih. Ya, oplos kembali buat yang kedua, yang ketiga dari masih GSB. GSB. Dua gerakan yang sudah berbeda, trik dan gayanya nih. Selanjutnya yang ketiga nih. Kita lihat ya. Pelan-pelan. Luar biasa. Wih. Ini kalau udah ada energinya udah mental ikutannya. Iya. Nah, Ini agak lembut nih, tapi pasti. Pasti. Iya. Ini kebanyakan gerakan tenaga yang dipergunakan. Makanya kalau ada energinya dia udah mental di depan, Bang. Belum aja dia ngisi ya. Ini lebih mengutamakan power nih, Nek. Iya, power dari dalam. Kayaknya kekuatan tenaga dalamnya kelihatan nih. Kelihatan. Yang ini bahaya juga, Bang. Wih, iya. Yang Yang bertaruh bahaya. dia menganyutkan Iya, begini. makanya jangan macam-macam, Mbak. Iya. Iya, GSB dari GSB. Mampang. Oh, masih ada nih. Masih ada nih. Masih ada, Bang. Dari masih GSB. Luar biasa. Iya, ternyata ini tergabung di beberapa persilatan ya. Tapi kalau katanya lagi Rhoma Irama. Iya, GSB, terima kasih dari Mampang. Wah, ini nih. Ini gua inget nih Jaka Suara nih, Neng nih. Aduh, manis banget senyumnya. Oh, ribut, aduh. Oh, ribut ya. Persiapan GSB dari Mampang, Cinong dan Permata Langit. Wih, gabungan ya. Ini dari naungan Bang Haji Rhoma Irama ya, Neng. Betul. Ya, yang mana Pak? Pilihannya Pak? Ya. Wah, ini rame nih. Tuh. Nah, Neng, tuh. Wah. Waduh. Wah, loh. Ya. Ini gua resep, Neng, nih. Ini, Aduh, Neng. Bang, nggak bisa pilih, dulunya keren, Bang. Ini Jaka Suara, Neng, nih. Iya, benar. Waktu film Jaka Suara, Bang Haji Rhoma nih. Tuh. Buset, jadi tekuk begitu, Neng. Bisa ngelipet begitu, pakai kepala. Tuh. Tuh. Ah. Tuh. Waduh. Waduh. Wes. Waduh. Ya. Luar biasa, Neng. Biarin, Neng. Liatin. Wah. Ya, kayaknya copot. Tuh. Aduh. Nah, cekek, Neng. Ya, tuh, dipelintir, Neng. Wah. Ya. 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 Wah. Nah. Wah. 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 Waduh. Waduh, Neng. Yang ngeluarin golok. Golok. Wah, satu golok. Dari Mampang, apa sebelahnya namanya ini? Saya nggak tahu. Apa namanya? Alatnya. Ini dipegang. Bilal. Bilal, Neng. Bilal. Satu bilal, satu golok. Waduh. Wah. Luar biasa. Waduh. Iya. Nah, lihat nih, Neng. Lihat nih, Bilal. Ayo ya, goloknya copot. Nah, sekarang ayo. Iya, copot. PSPL. Oke, PSPL. PSPL. Iya. Waduh. Iya, berarti GSP Mama. Itu tadi kaki apa yang ngelipet di pala dibalik. Makanya itu gimana ceritanya, Kalau Bang? babak yang begitu temburan, Neng. Temburan. Neng, masih dari Paguyuban namun tergabung di PSPL nih. PSPL. Iya. Atas Oh. naungan Abang Rhoma Irama ini. Ini masih di bawah naungan Bang Haji Rhoma Irama. Luar biasa. Luar biasa. Oh, ini gerakannya beda lagi, Neng. Lihat, Neng. Nah, ini dari PSPL. Nah, ini gebrakannya beda, Neng nih. Tuh. Oh. Cepat juga, Bang. Lebih ya, Bang. cepet nih, cepet kayaknya yang ini. Baiklah, Bang. Ini mah kalau lawan udah aman cukup Ya, duluan, Bang. kalau bawa mau udah lari ini tuh. Cepet gerakannya, Neng. Iya, makanya. Waduh. Wih, mantap. Iya, lagunya. Ini baru, Neng. Iya. Nyari laki yang begini, Neng. Ya, kok susah banget, Bang, nyarinya. Jadi kita di jalanan aman. Aman sih, bener. Tuh. Oh. Iya. Ternyata bukan senjata golok doang, Neng. Iya, Kain kain juga bisa. bisa. Buat ngepret. Ya, ngepret. Tuh. PSPL nih, Neng. PSPL, ih, mantep nih. Iya, tepuk tangan. Luar biasa, Terima kasih buat gabungan dari Sanggar ini GSB.